No replay, tadamasu, mog see no evil, mog hear no evil monkey, mog speak no evil, mog full moon face. Hello all. MOG face with head bandage. Trying to get electrocuted. Got that person.